¿Qué tal mis amigos? Bienvenidos a un video más. Hoy es lunes 21 de abril del año 2025. Tenemos imagen satelital, reporte meteorológico rápidamente. Tenemos tres fenómenos meteorológicos principalmente. Me parece que son cuatro, pero los principales son tres. Tenemos al frente frío número 39 que va a estar comportándose con características de frente frío estacionario. Aquí vemos azules y rojas, que va a estar un tanto encapsulado en el noreste, pero va a estar generando justo con sistemas de baja presión, lluvias en el noreste, en el este y el sureste de la República Mexicana, principalmente en estados como Tabasco, en estados como Veracruz, como Oaxaca y como Puebla, con lluvia chubascada y algunas lluvias pues un tanto más aisladas y más por zona en estados de la Mesa Central, en Cuernavaca, en la Ciudad de México, Toluca, Estado de México, con algunas lluvias, algunas condiciones de lluvia, no tanta lluvia, pero sí pudiera llover también. ¿Qué más tenemos? Tenemos a la onda de calor que va a estar presente principalmente en estados como todos los estados del litoral del Golfo del Pacífico, con cielos más despejados. Mucho calor, aquí tenemos nuestra imagen y pues tenemos temperaturas máximas, algunos datos que tengo por aquí. Tenemos para Monterrey, aquí está Monterrey con 29 grados centígrados para hoy, con cielo despejado. Acapulquito con 30 grados también, cielo despejado. Veracruz, aquí lo vemos pues un poquito que aquí sí nos va a llover. Tenemos para hoy 27 grados centígrados con condiciones de cielo nublado a parcialmente nublado. Guadalajara, la perla de occidente, también con mucho calor, 35 grados y cielos despejados para Guadalajara, Jalisco. Bastante calorcito, también Cuernavaca, por aquí está Cuernavaca 32 grados centígrados. ¿Sale? Pues tenemos mucho calor y algunas lluvias, ya con arribo de humedad afortunadamente y lluvias en algunas partes y condiciones de lluvias en algunos otros. Sale, cuídate mucho, que tengas un excelente inicio de semana. Yo soy el Capitán Almeida, cuídate mucho y que nos vemos a continuación con otro video más. Después de este video hacemos otro, puesto que tenemos una noticia que compartirles. Sale, cuídate mucho y que tengas excelente tarde. Bye bye.